Nthĩ ya Kenya nĩyĩsĩkĩe kwa kwĩtha katĩ wa nthĩ ila mavinda maingĩ syũaa syĩndũ syoo kuma nthĩ sya nza, na kĩĩ ti kumana na kwĩtha syĩndũ ii iseũvĩw'a vaa Kenya nũndũ ũtũĩka twĩ naw'o na kĩla kĩndũ twĩ nakyo. Kũĩkĩĩthya kĩĩ, nĩngomanie na mũtumĩa kwa ĩsyĩtwa ya Moki Kala, mũtumĩa ũla nĩ wa ũkũũ wa myaka 85 kuma Kalembera ĩla ĩ Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, na ũla kwa ĩvinda ya myaka 14 oyu wĩthĩĩtwe aiseũvya brush sya iatũ, brush na ila nthĩ ya Kenya yũaa kuma nthĩ sya nza. Tũineena na mũtumĩa Kala nĩwaeleisye kana ambĩĩsye wĩa ũũ mwakanĩ wa 2007, ĩtina wa myaka yake kũsonga na kwĩthĩwa atatonya mawĩa ma kĩvalũa. Nzika yoo nĩ sya kwenda kũmanya syĩndũ ila ũtũmĩaa kũseũvya brush ii syake, na vala syĩndũ ii ũsyumasya itumie ngwata ũsũngĩo ũũ. Nyie material ala ndũmĩaa, nĩtũmĩaa mbaũ na wia, mĩthe ya ng'ombe, na ĩndĩ ii mbaũ nũaa anywhere, mĩthe ya ng'ombe numasya slaughter, na ĩndĩ nĩtũmĩaa vamwe na waya, nĩkwĩthĩa vate waya, mĩthe ĩsu ndyamba, mbulasi ndyamba ũseũvĩka. Kĩsalĩnĩ kya kwenda kũmanya ũndũ brush ii iseũvaw'a nĩkĩtumie ngwata ũsũngĩo ũũ. Ii noosa mbaũ ndukanĩ, nũkaa ngosa kalamu, na ngyosa tape measure kana o square. Yu ĩndĩ ngĩsisya maima malikaa tũtenithi 10. Namina ũthima ũu, yu ngyosa drill, hand drill. Yu ngĩtheetha. Ngĩtheetha ũu. Nayo ĩtina wa kũtheetha maima aa, maima aa mekanawa namo ata? Namina ũtheetha ũu ĩndĩ, ngyosa waya. Ngyosa waya ũu, ngĩtilanga. Ngĩkũnza ũu, na ngĩtila ũu. Na ngyosa mĩthe ya ng'ombe. Ngĩkĩa ũla waya ũu, na ngĩvinyĩĩa na pliers. Na ngĩkĩa ĩla ĩimanĩ, natheetha, ngĩkĩa ũu, na ngyosa nyondo, ngĩkũnĩĩa kala kawaya kailika ũu. Kamina ũlika ngyosa mũkasĩ. Ngyosa mũkasĩ ũu, ngĩtila ũu. Kumana na wĩa ũũ, Kala nũtonya kũũngamĩa amwe ma mavata make ta mũtumĩa. Nũndethasya nĩkwĩthĩwa to inyie, myaka yakwa nĩ 85, mwaka ũũ tũĩ. Na nũndethasya nĩkwĩthĩa atumĩa aingĩ nĩmakũie maĩ ũndũ matonya na maĩ ũndũ mesĩ, lakini wĩa ũũ wakwa nũndethasya nĩkwĩthĩa nĩnũaa sukalĩ, ngoo ĩia, na wĩa ũũ wakwa, na tũindo tũngĩ o tũini, o tũla naanĩwe nĩ kũua. Nayo nĩ itumi myaũ itonya kũtuma ũkola kũthi kũua brush ndukanĩ na ũivika kwa mũtumĩa Kala kũua brush ila ũseũvasya? Ũseo wa mbulasi ii syakwa nĩseũvasya ti ũndũ ũmwe na ila sya kũua ila sya ũseũvya na masinĩ, nũndũ isu nĩ sya plastic, nasyo ii nĩ sya mĩthe ya ng'ombe. Kwoou isu nikothaa kwananga langi mũno na kũkũũta kĩatũ kĩitw'ĩka mĩtũkĩ. Kwoou ii nĩsyo mbulasi itonya kwĩthĩa sitonya ũsukuma maisha, nũndũ mbulasi ĩmwe nĩũmina o na myaka 10. Kumana na kwĩthwa vate ũtethyo kana kũkũnwa njeki wĩanĩ ũũ wake, Kala nĩwĩthwa na ĩvinda yũmũ. Wĩanĩ ũũ wakwa nĩvĩtĩaa nũndũ wa kwĩthĩa ndwĩ mavato mũno, nũndũ ndi mũndũ wa nzavoti wĩanĩ ũũ wakwa. No nyie nĩũngamĩaa. Nakwata o silingi 100, ngai ngoa mbaũ, ngoka ngavaĩtĩthya, ũkethĩa no ngũkwata o kaindo. Ĩndĩ ngona mũndũ ũna sapoti, wĩthĩa nũseo. Wĩa ũũ ndwĩ laisi pia nũndũ nake no mũtumĩa na myaka no mĩendu. Nũndũ ndyamba ũseũvya mbulasi mbingĩ nũndũ wa wumo wa wĩa ũsu wa kũseũvya kĩla mũthenya mbulasi itano kana mbulasi inya. Yu kwoou, yu nĩkyo challenge kĩla kĩnene mũno. Kwoou ũndũ naseũvya mbulasi syana, nĩw'o ngwataa kĩndũ kyana, na ndyamba ũseũvya mbingĩ nũndũ wa wetu wa wĩa ũsu. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩmĩa ũtũĩka ũũ na maũtũĩka angĩ vaa Kenya, wĩto nũumwa kũla kwĩ silikalĩ ya Kenya nĩ mũtumĩa Kala kũkwata mbau andũ ala mena ũtũĩka take na ĩyĩũlanga kũũa syĩndũ mbingĩ kuma nthĩ sya nza. Kenya mwasisye ũndũ ndonya kwĩka, kana kaũnti ya Makueni nĩũmanya ũndũ ndonya kwĩka tũkavatĩlĩsya ta kambani ethĩa nĩkũtonyeka. Kenya ndĩseũvasya syĩndũ syayo. Yu kũu nĩngũkũlasya Kenya, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmwasisya mbulasi, wĩthĩe nĩsyaseũvasw'a vaa Kenya, na nĩ kana wĩse kwĩthĩa andũ aingĩ kana syana sitũ mbingĩ nĩsyakwata mawĩa. Nĩkwĩthĩwa syĩndũ ii sikaseũvw'a, ii nitonya kũthi nthĩ sya nza. Kwoou nĩngũkũlasya Kenya kana nĩmũtonya kũtasavoti tũkaseũvya syĩndũ ii. Asu no amwe ma maũtũĩka ala twĩthaa namo isionĩ sya ndũanĩ. Maũtũĩka na ala makakwatwa kw'oko na silikalĩ ya Kenya ĩyĩolanga kũũa syĩndũ nthĩ sya nza, namba ya andũ ala meyandĩkĩte vaa Kenya no kwongeleka na mawĩa namo mayongeleka. Vilingi wa maũvoo kuma Kalembera ĩla ĩ Kĩunduanĩ kauntinĩ ya Makueni, ninyie Kennedy Mũlinge.